Jesuh Khrih thawngṭha a thei manh ve lomi hna kan pi le kan pu hna caah khin van an kai ve nak lam a um maw timi te hi van hal ṭhan kan duh. Paul ning ahcun a um lo. Bible ning ahcun a lam a um hrimhrim lo. Cun dang question ah kan kal rih ko lai. Biakam thar chan ah hin pi le pu chiatserhnak hi a um ti maw? Minung nih kan ton dingmi chiatserhnak kha vailamtahnak ah Jesuh nih kan aiawh in a ton caah Biakam Thar ah hin cu bantuk chiatserhnak, pi le pu i chiatserhnak timi kha a um lo. Chiatserhnak si loin Biakam Thar ahcun thluachuahnak tu a um. Zumtu nu le pa, Pathian ai bochanmi nu le pa cu an fale nih thluachuah an hmu. Mah kha tu kha thluachuahnak tu kha um. I chiatserhnak timi kha cu Biakam Thar Bible ah hin a um lo. Siseh ka lawm tuk pa. Question pathumnak ah cun Khrihfami hna hi khuachia hnam nih a kan tongh kho maw, luh kho maw timi hi si ṭhan lai. Rin ṭhan lomi cu a tongh khawh hna. Atu tiang an Laitlang ah a rin ṭhan lomi cu hnam zong nih a tongh hna, khuavang zong nih a tongh hna. Hrin ṭhan lo cu a tongh khawh hna. Asinain a hrin ṭhanmi cu zeitik hmanh ah hnam le khuavang nih a tawng kho hna lo. A fiang taktak si ka pa, ka lawm tuk. Cun question palinak te ah nangmah zumhning pomning in a pom thlu ve lomi Khrihfa hi van an kai ve lai maw? Timi question te si lai. Ka zumhning le ka pomning si loin ka zumhmi le ka pommi kha kha biapi. A kei rualuk zumhning te hna pomning te hna cu a biapi lo. A biapimi cu rualuk nih a zumhmi, rualuk nih a pommi kan caah vailam ah a nunnak pe in thihnak tein a tho ṭhanmi Jesuh hi ka zumhmi a si i cucu ka pommi a si i Mah kha a zumtu paoh cu van an kai ve ko lai, a zum lotu paoh cu kai lo si ko lai. Cucaah cun ka zumh ning a si lo, ka pom ning a si lo, ka zumhmi, ka pommi kha a biapimi a si. Nang zong kha na pom ning, na zumh ning a si lo. Na pommi, na zumhmi kha Paul nih Timote sinah zeidah a kuat? Ka zumhmi cu ka hngalh. I know whom I have believed. Ka zumhmi kha ka hngalh. Kan zumh ning a si lo. Kan zumhmi kha a biapi. Kan pom ning a si lo. Kan pommi kha a biapimi si ti kha kan theih a herhmi si. Siseh ka pa ka lawm tuk fiang tuk in na va kan leh ca ka lawm kha vial kha si ko rih seh law Betty sinah ka van hluai. Lunglawmhnak tampi kan ngei tuzaan cu a vun nuam tuk le kan ka hna van thaw tuk le ngol hna siang ti lomi hna kan lo. Cozah an thim lai i senator an thim lai i biahaltu bak nih he an vun hal ve hna zeitluk in dah ka hal la an vun ti ve hna bialettu nih zeitluk in dah ka leh ve la ti i zoh an rak nuamh bantuk hin Thlarau ram zongah hi ti bantuk i bia kan ruahmi hi a nuam tuk hringhran. A haltu ca zongah nuam, a ngaitu ca zongah a nuam. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Asi ahcun salvation lei ah khan kan kal ṭhan la le question pakhatnak ahcun zei ruangah dah vailam cung thengtheng ah hin tlenh kan rak hauh? Phundang in Pathian nih hin a kan khamh kho lo maw timi question hi si lai ka pa. Hebru cakuat dal hnih cang 14nak ah khan ka van rel lai i Zeicahtiah ngakchia hna hi taksa le thisen a cotu an si caah Jesuh zong nih an sining kha aa hrawm ve. Cucu thih ṭhawnnak a ngeitu khuachia kha a thihnak thawngin a hrawh nakhnga le an nun chung vialte Thih ṭihnak sal i a ummi kha luatter an si khawh nakhnga caah a si. Hi nak a chuahtertu khuachia kha a thihnak thawngin hrawh a timh i thih ṭihnak saltang i a ummi vialte kha luatter a duh caah a thi kho lomi Pathian kha a thi khomi minung ah ai cannak si. Curuangah kan hnunglei Christmas lai ah khan Facebook ah ca voi thum tiang ka ṭial. A thi kho lomi Pathian, a thi khomi minung ah ai cannak a chan cu sual man, thihnak, leiba champiak kan herh ruangah a si tiah Facebook zong ah ca ka rak ṭial kha. Cu ruangah cun Pathian cu a thi kho lo. Zei ruangah dah a thi kho lomi Pathian kha a thi khomi minung ah ai can? A herhnak cu sual man thihnak leiba kha champiak kan herh caah a si i Pathian nih na thi lai a timi kha a bia ai let ti lo. Pathian cu a chim cangmi ai let bal lo. Na ei ahcun na thi lai a ti. A ei i a thi. Kha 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 ma herh. Thihnak cu zeidah kha ma herh? A thi ta lo a si kho lo. A thih hnu lawng lawng ah thihnak kha tei khawh a si. Cucaah Jesuh kha thlan in zei ruang dah thawh ṭhan? Thihnak a tei caah a si. Khakha a herh hrimhrim. Cu ruah caah cun vailamtah thihnak tel lo cun khamhnak hi a lam dang pakhat hmanh a um lo. Zei ruangah tiah cun sual man thihnak chung i khamh kan herh ca si i kha thihnak kha thihnak dah lo cun a khamh kho ti lo ti hi fel tein Bible cawnpiaknak a si. Siseh ka pa kan na lawm. Asiahcun pakhat te hal rih ka duhmi cu ngakchia a chuah cangka tein a thimi pawl khi asilole nihra a thlan a nung i a thi colhmi pawl khi khikhi teh zumlotu fa a si pek ah zumtu fa a si pek ah vancung an kai la maw timi question si lai ka pa. Ngakchia chiaṭha thleidannak a ngei lomi kong ah hin vawleicung Khrihfa lakah zumhnak pathum a um. Pakhatnak cu ngakchia zong kha Salm cauk ah ka nu nih sual in a ka pawi a ti caah sual in pawimi an si. Sual in hrinmi an si, van an kai lai lo ti tu an um i an tam lo. A pahnihnak cu zumtu fa cu A nu le pa zumhnak kha aa hrawm lai. Chiaṭha thleidannak a ngeih hlan pa aa hrawm lai. Cucaah zumtu fa cu chiaṭha thleidannak a ngei lo ah thi an van ah kai lai i zumlo fa belte cu hell ah kal lai an ti. Mah kha zumtu kha vawlei cung an tam cem. A pathumnak a pathumnak cu zumtu fa he zumlo fa he chiaṭha thleidannak a ngei lomi paohpaoh cu an thih tikah van ah an kai dih lai tiah a pathumnak nih an zumh. Kei hi a pathumnak ka si. Zei ruangah dah an van an kai dih lai ti ka zumh tiah cun Jesuh kha vawlei misual caah vailam ah a nunnak a pek. Vawlei misual caah a si. Zumtu caah a si lo. Mi vialte caah a si. Cucaah ka van rel hmanh lai maw? Kuat kuat hnihnak Korin dal nga caang 14 nak kha ka van rel lai ṭha tein van ngai hmanh u. Zeitintiah Khrih dawtnak nih a kan hranhram lo in a kan fial caah hi bangin kan ruah. Mi vialte caah mi pakhat a thih caah mi vialte kha an thi. Lai Baibal Thiang nih cun a thihnak ah khan mi vialte an thi a ti. Zumtu ti lo, mi vialte ti. Cucaah Johan cakuat pakhat thawngṭha Johan dal khat caang 20 le caang 9 zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu khi a ti. Jesuh nih vailamtahnak ah a kalpimi vawlei sualnak a si. Mi vialte sualnak a si. Cucaah Jesuh nih mi vialte caah vailam ah a nunnak a pek i mi vialte sualnak a kalpi cang caah minung hi sual ruangah hell kal ding pakhat hmanh um ti lo. Sile zei ruang an kal hell ah? An sual ruangah si lo. An sualnak a kalpitu, a thihpitu Jesuh an zumh lo ruangah hell a kalmi an si. Kha. Hell kal hi zumh lo ruang lawnglawng a si. Khakha Bible chih cawnpiaknak si. Zeitin hmanh kan el kho lo. Asile zumh cu zeitin? Rom dal nga, oh, sorry, Rom dal hra cang 17 ah zumhnak cu theihnak in a ra. Theihnak cu Pathian bia in a ra. Cucaah mi nih a zumhnak ding ahcun a theih a herh. Asile ngakchia kha thawngṭha chim ning a thei kho maw? Chiaṭha thleidannak a ngei lomi ngakchia cu an thei lo. Zumtu fa zong nih a thei hlei lo. Zumlo fa zong nih a thei hlei lo. An ca Jesuh a thi cang. An ca Jesuh a thimi kha annih cu an thei kho lo. Cu ruangah cun chiaṭha thleidannak ngei lo i a thimi ngakchia vialte hi zumtu fa he zumlo fa he Buddha Bada fa he Muslim fa he Hindu fa he an dihlak an van an kai lai. Cun kha nihin ah Jesuh ra seh law mithiang lak la vawlei cung ah ngakchia pakhat hmanh an um lai lo. A lak dih hna lai. Chiaṭha thleidannak a ngei lomi ngakchia hi mithiang lak ah an dihlak in a lak lai. Zumtu fa lawng si lai lo. Vawlei cung an ngakchia pakhat hmanh um ti lai lo. A lak dih lai. Mah kha kha Bible cawnpiak ning kei fel ten ka hmu i ka zumhmi si. Cucaah cun na biahalnak kha sa deuh in ka leh i biahalnak 50 le a lehnak timi cauk ka ṭialmi kha nan hmu lo ah hei hmu la cu atu nan halmi hna hi ṭha tein ka ṭial dih. Le zumnak phun thum um. Van an kai lai lo ti tu an um. Zumtu fa an kai lai, zum lo fa an kai lai lo ti tu an um. A pathumnak cu zumtu fa he zum lo fa he an dihlak in chiaṭha thleidan ngei lomi cu van an kai dih lai timi hi Bible cawnpiaknak a si ti kha kei ka dirnak si. Pakhat te ka van i tenh ve ta la. Keimah uh, comment lei si loin khan keimah pumpak tin hal ka duh ve mi pakhat te kha. Uh, tuan Bible ca tuan man laksawng tuan man laksawng timi khi chim lengmang khi a si le ma khi khi uh, ka pa atu khi cu nangmah nih na zumh ning le na ruah ning le na pom ning te khan ti le tuan man laksawng tiah Bible nih a ti lengmang mi khi zei pawl khi dah tuan man laksawng hi kan hmuh mi khi a si hnga zei pawl laksawng khi hme uh, kan comi pawl khi an si ve te hnga vancung kan kai tikah khin Jesuh Khrih nih zei hi dah ṭuan man laksawng a kan pekmi si te hnga timi te khi uh, keimah pumpak tein khin van theih ta ka duh le le ok ṭhat si le hong ka lep ve ta lo gai lawm. Theih na duhmi cu atu na chimmi ah khan a fiang ko nain van kan kai tikah kan hmuh dingmi na ti le van kai hlah cun zeitin kan theih lai? Van kai tik hmuh dingmi kai hlan i theih i timh cu. Oh, mah kha zei kha na ruah zei te pawl dah na ruah mi khi an si. Bible nih hin fiang tein a chimmi cu Bible vialte lak i a donghnak mu biathlam kan timi kha Jesuh nih zeidah a chim? Ngai hmanh ka ra zau lai. Mi an tuahsernak he aa tlak in ṭuan man pek ding ka kut a um ti ko. Ha. Cu ruangah leicung kan nun chungah Bawipa rian kan ṭuannak ah hin kan ṭuanmi he aa tlak bakin pek kan si te lai. Cucu a kan pek hlanpi zeidah si lai ti theih rak tim kha. Bible nih a chim lo. Okay. Oh, mah te Bible nih a chimmi cu Bible nih a chimmi cu kan ṭuan ning bakin a kan pek lai ti a chim. Cun Korin cakuat ah cun mu ṭuan man a hmu lo dingmi zong an um a ti. Zei ruangah Pathian rian i daithlang tuk a ṭuanmi pawl an um. Kha pawl kha van an phak tikah ṭuan man an hmu lai lo. Asinain Baibal nih an thlarau tu cu khamh a si lai i mei luat bantukin khamh an si lai. Ṭuan man tu cu an sung dih lai ti. A chan cu daithlang tukin Bawipa rian hi cheukhat cu kan ṭuan. Cheukhat cu i pet an ṭuan. Cu ruang kha kan ṭuan man kha Baibal nih van ah kan hmuh lai ti i Cucaah cun kan phak hlan le kan hmuh hlan ah zeidah si lai ti hngalh rak i timh kha. Ma cu cu ka pa ka van pe lo lo ta la le ti kau. Pakhat te cu nolh in mi cheukhat nih khin vancung kan kai tikah khin Pathian khi kan thangṭhat peng la ti phun khin aw atu cu nangmah biachim cha cun kan kai rih lo le kan thei lo na ten khan nangmah nih zeiti phun in khin na hei ruah timi te khi hei si ko la mu ka biahalnak te kha cu le mi cheukhat nih khan van kan kai tikah khin Pathian khi kan thangṭhat peng la le ti khan chim tawn le ziah cucu zingza nih Pathian kan thangṭhat peng ahcun an anuam anuam pah men la lo ti phun. Biakun hal dan hi ka fuam pah men la lo ti sa ko hi. Zingza thangṭhat peng cu zei hme zeite pawl hna hi me kan tuah ve ngai ti phun. Laimi hi Bible nih zeitindah a ti timi nakin kei ka ruah ning ahcun kei ka hmuh ning ahcun ti hi Laimi nih chim kan hmang deuh i khakha a tam deuh caah pulpit tlang zong ah Laimi cu pulpit an dir hnu hmanh ah tawh chim ka duhmi cu an ti lengmang khi aw. Ṭha tein ruat hmanh u. Kei cu pulpit ah voi khat hmanh chim ka duhmi cu ka ti bal lo. Chim ka duhmi ka chim bal lo. Bible nih chim a duhmi lawnglawng ka chim. Pathian nih chim a duhmi lawnglawng ka chim. Keimah duhmi ka chim bal lo, keimah ruahnak ka chim bal lo. Cucaah cun zeikhom hmanh sehlaw Laimi hi kei ka hmuh ning ahcun ti le kei ka ruah ning ahcun tiah a chimmi cu an um ko lai nain Bible nih a chim ning kha zeiti set dah a si ti hi theih kan i timh kha a herh i cucu kei cu Pathian nih a ka pekmi bak si. Cucaah Bible nih a ti cu pin cu chim ka tim bal lo. Cucaah cun Bible nih cun ṭuan man um lai a kan ti, kan pek hna lai ti, kan phak tikah a kan pek tikah kan hngalh te lai ti a za ko. Elo, elo, kai lawm. U ṭha hi ka pakhat te hal ding ka nei ti ve rua. Vun pe ve lo lo kau. Biakku ai nuam kho tuk le ti. Hika te hin Philip Boy H Thang ti i a van ṭial mi te kha comment kha van tam ngai cang ko na te ka te screenshot ka rak tuah i January na 22 zan i a chim a chimmi thumkomh Pathian timi Pa Pathian, Fapa Pathian le Thiang Thlarau Pathian Pa, Fapa le Thiang Thlarau ti a chim zan ah khan hlasatu nih a donghnak hla a sakmi ah khan kannih caah Jesuh Pathian lawng kan ngeih timi hla a sak hnawhmi kha a kan chim kho hnga maw timi si ka pa. Chim aw. Mah kha kha zei lo si. E Malaysia ah hin a voikhatnak ka kal ah si. Malaysia a voikhatnak ka kal ah hin a ka sawmtu hi Ngun Mang si. Amah kha atu hi Laitlang ah Sangun Mang a kut a bulmi khi kan theih ko lai i mah khi a u khi si i mah kha kha Malaysia a voikhatnak i a ka sawmtu si. Le khaka khan thawngṭha kha ka chim i ka chim hlan ah khan hlasatu kha an sawm. Kha hlasatu an sawmmi kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min cu Jesuh a si timi hla kha a sak. Phung ka chim hlan ah a sak i khakha phungchim dingah an ka sawm i kei ka dir i ka chimmi cu na hlasakmi kha voi khan hmanh sa ti hlah. Zeicahtiah Baibal ah hin Pa le Fapa le Thiang Thlarau min cu Jesuh a si timi pakhat hmanh a um lo. Baibal ah a um lomi hla cu a hmaan lomi hla a si. Cucaah sa ti hrimhrim hlah ka ti i pum khawh ah ka kut zong a rak ka tlaih i sayapa kha kha keimah phuahmi si lo mi phuahmi kei sakmi si a ti i si ko cu ka theih ko asinain na sakmi hla kha Baibal ah pakhat hmanh a um lo caah sa ti hlah tiah ka ti. Kei hi nan ka theih bantukin rualuk cu mi sawi hmang nan ka ti cu mu. Lai holh a sawi an ti. Asinain ka chim tawnmi cu an cawnpiaknak a hmaan lonak kong chim hi sawi a si lo. Sawi timi cu an nuncan a ṭhalomi kong chim khi sawi si. Nuncan kong chim khi. Zumhnak kong a hmaan lomi kong chim hi sawi a si hrim hrim lo. Cucaah cun fel tein ka chim ke cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min Jesuh a si. Bible ah pakhat hmanh a um lo. Cun Jesuh min in tipil an pek timi Bible ah pakhat hmanh a um lo. Zeiruangah? Thiang Thlarau bawmhnak thawngin fiang tein ka hngalh caah a si. Ka hngalh caah ka chim ngam. Keimah si lo, Thiang Thlarau nih a ka bawmh i fiang tein ka hngalh. Jesuh min in tipil in pek timi pakhat hmanh Bible a um lo. Tute hna cu ka chim tawn. Mu Bible i a um lomi cu a um lo. Bianabia Jesuh a thawh ṭhan hnuah Jesuh zumtu nih Sabbath ni an ulhnak Bible ah pakhat hmanh um lo. Cucaah Jesuh thawhṭhannak, thihnak le thawhṭhannak a zumtu hna nih Sabbath kan ulh timi hi Bible in lam a pialmi bak an si. Jesuh thawhṭhan hnuah kha a thawhṭhan hlan khan cun Sabbath an ulh ko. Jesuh thawhṭhan hnuah Jesuh lamkaltu le zultu hna kha Sabbath ni an i pumhnak hi Bible ah voi khat hmanh a um lo i Sabbath ni si loin an Bawipa thawhṭhan ni an i pumhnak hi Bible ah voi sarih a um. Ka en ka theih. Pathian zaangfahnak thawng, Thiang Thlarau bawmhnak thawng si. Cu ka theihmi cu ralṭha in ka chim tawn. Bible um lo ka ti tawn. Khakha atu in a van chimmi zong cu eh, Malaysia ka rak kal ah khan tan ah khan a si. Cu cu si men lai tiah ka zumh. Siseh ka pa ka lawm tuk a fiang taktak si. Tunai kha biakku nih sa ti hlah a van ka ti le. Battery nih le hlamai la bak se phone le kha kha. Battery hoi hna le bang cu Matupi kan kal lio ah gospel concert ah kholak bak ah thuat mi hna se phone le. Zeitin tak kan tuah hau te lai. Jesuh le hi hla bak ah hin buai peng nak hla si kai ka ruah ning ah cun nai ah khan hika kan ṭapa love song sa mi cu a lungbawi nih khan pa Pathian ti bak khan a van thlen ciammam cu comment an thah lo lawng kha si hoi le hi hla te hi buaibai nak hla bak hi si le oh capo hna ko sila kha vial kha ko sila ka pa ka lawm taktak si in kan van hal ṭhan tila ka lawm tuk ka pa. Asiahcun lawmhnak tampi kan ngei i personal personal question zong ah khan kan vun kal pah le khakha a nuamh zong nuam a ngaih zong a nuam ngai. Ka pa hi cu ready bak hin bia zeiti kan vun hal zong ah hin a hal kan thiam lo caah ma va si hnga ready bak hin direct direct bak hin direct speed bak hin a vun kan leh thluahmah le lung zong a hmui khun. Le kei nih atu ah hin vun hal kan duh ve mi cu hihi hringtu ka pa nih rak ka hal piak te ah ka timi a si i sau deuh in caan ka vun lak lai hika zawn te hi 1 Samuel Samuel kuat khatnak 28 a hme pathum in 11 tiang kha si le hihi Bible ca zong ka vun i hunh caah hin Bible ca zong in ka rak rel chih la le a tlangtar ah khan topic ah khan Saul le Endor khua thitlawn thiam nu ti si le thitlawn thiam nu hi tu chan holh ahcun hnam ngeimi khi a va si hnga thitlawn thiam ti tikah khin mu hika zawn te hi ka vun rel ta la le kei kha cu a Bible cu chung bak kha hal kan duhmi a si ruangah khan Bible rel lo in khan cun a sa thiam lo le Bible kha ka vun rel ta la kuat khat Samuel 28 a hme pathum in khan ka vun rel la Saul le Endor khua thitlawn thiam nu Samuel kha atu cu a thi cang i Israel mi vialte nih an ṭah i amah khua Ramah ah khan an vui. Cun Saul nih thitlawn thiam le hnamngei kha ram chungin a dawi dih hna. Filistin mi cu an i pum i an ra i Sunim ah riahhmun an khuar. Cun Saul nih Israel mi vialte kha a pumh hna i Gilboa ah riahhmun an khuar ve. Saul nih Filistin ralkapbu kha a hmuh tikah a thin a phang i a ther in a ther. Cun Saul nih Bawipa kha a hal tikah Bawipa nih mang in siseh, Urim in siseh, profet hna in siseh a let lo. Cun Saul nih a sinum hna kha, Thitlawn thiamnu pakhat in ka kawlpiak tuah u, a sinah va, ka va kal i amah cu ka va hal nakhnga, tiah a ti. Sorry, tiah a ti hna. Cun a sinum hna nih cun, Zohhmanh, Endor ah thitlawn thiam pakhat a um, tiah an chimh. Cun Saul cu mui dang in aa thleng i hnipuan dang aa hruk i amah sin i a ummi pa pahnih he an kal. Cun nu sinah cun zan ah an ra, cun annih nih thi ka tlawnpiak law nangmah sinah a min ka chim laimi paoh hun ka chuahpiak tuah, tiah a ti. Nu nih khan amah sinah cun Saul nih thitlawn thiam le hnam ngei hna cu zeitindah hi ram chungin a ṭhawl hna ti kha na hngalh hrimhrim ko ṭung. Zeicahdah ka thih nakhnga dingin ka nunnak kha rep na ka chiah, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Saul nih a sinah cun Bawipa min chalh in chiat aa ser i, Bawipa a nun bangin hi thil ruangah hin na cungah dantatnak a tlung lai lo, tiah a ti. Cun nu nih cun ahodah kan chuahpiak lai? Hika zawn te hi hal kan duh bikmi cu a si, hleikhatnak kha. Cun nu nih cun ahodah kan chuahpiak lai, tiah a ti. Anih nih Samuel kha hun ka chuahpiak tuah, tiah a ti. Hika zawn ka rel cangmi cungah khan Samuel kha a thih cang caah khan thitlawn thiamnu kha Saul nih khan thitlawn thiamnu sinah khan Samuel kha Samuel thlarau kha rak ka auhpiak a ti duhnak khi a va si hnga. Kha tikah khan Nu nih Samuel kha a hmuh tikah aw fakpi in a ai i nu nih cun Saul kha, "Zeicahdah na ka hlen? Nangmah hi Saul na si," tiah a ti. Saul na si tinak a ruang kha cu hika ah muidang in a va fuh ruangah khan nangmah Saul na si tiah a vun ti ṭhannak kha a si. Le hleithumnak ka vun rel ṭhan ah si ahcun siangpahrang nih amah cu ṭih hlah, zeidah na hmuh tiah a ti. Cun nu nih khan Saul cu Bawipa sorry vawlei chungin Pathian pakhat a chuah kha ka hmuh tiah a chimh. Cun anih nih a mui zeidah a si tiah a ti. Cun anih nih tarpa pakhat a hung kai i a angki fual aa hruk tiah a ti. Cun Saul nih Samuel a si kha a hngalh i vawlei vawlei lei ah a lu a khun i upatnak kha a tuah ti hleikhatnak in hleilinak zawn kha a si. Kha tikah thitlawn thiam nih Samuel thlarau a va hmuh ahcun thitlawn thiam a sinak in vancung i a thlarau va auh khi bantuk khi a va si hnga. A rianṭuannak kha khuachia rian hnam ngei cu kannih nih cun ho paoh nih khuachia rianṭuannak ah kan ruahmi kha a si. Kha tikah khan zeitindah hnam ngei a sinak in Samuel thlarau kha a va auhpiak khawh ning a si timi zawn te kha a si ka pa hal kan duhmi cu. Kha tikah khan heaven paradise timi kan ti lengmang mi hi zumtu hi kan thih zumtu sami papaoh hi kan thih cangka in maw vanram kai a si asilole mithi khua hei ti bantuk hna khi a vun um. Khi khi teh Bible i aa ṭial ning in zeitindah a si? Nangmah nih teh Bible na leh la tikah Bible a letmi zong na si fawn tikah zeitindah nang nih teh na na theih tawk a si Bible na rel ning in timi kha si la ka pa. Ramhlun i zumtu a thimi hna an thlarau a umnak hi Abraham ṭang chung ti a rak si. Vancung khua a si lo. Abraham ṭang chung ti a rak si. Mah khakha Jesuh a thih a thawh ṭhan ah khan van a kai ah khan kha Abraham ṭang chung a ummi biakam hlum zuntu a thimi vialte kha van ah van paradis ah a kaipi hna. Cucu Baibal chim ning a si. Zeitihmanh nih kan el kho lo. Cucaah Samuel thlarau thitlawn thiamnu nih a kawhmi hi vancung ta a ko lo. Abraham tlang chungah a ummi Samuel thlarau kha a kawhmi si. Vancung a ummi si lo. Ti kha fel tein kan theih a hau. Cucu ka chim cia bantukin Biakam Hlun zumtu pawl kha an thihnak an thlarau umnak cu Abraham ṭang chung ti si i vancung a si lo. Khakha Jesuh a thi a thawhṭhan van a kai ah khan cunglei ah ai kaipi dih hna tiah Baibal nih a chimmi si. Cucu hmasa kan theih a herh. Cun a sia thitlawn thiam cu Pathian ralchanhmi an si zeitindah thitlawn thiam nu nih khuavang ngei nu nih khan Samuel thlarau kha zeitindah kawh khawh? Biahalnak a um i Pathian nih a herh ahcun thitlawn thiam nu zong a hman khawh. Job cauk kan rel tikah Pathian nih a herh ahcun ahodah a hman? Satan zong rian a fial. Job cauk ah Satan va kal law Job khi a ngeihmi vialte kha va hrawk dih a ti. Pathian nih cun a herh ahcun Satan zong rian a fial khawh. A herh ahcun Pathian nih la zong a holh kho lo nain a holhter khawh. A herh ahcun langak zong kha Elijah rawl petu a hman ko. Pathian nih hman khawh lomi a nei lo. Cucaah cun Samuel thlarau Abraham tlang chungah ummi kha a herh. A herh ruangah Pathian nih thitlawn thiam nu kha a kawhter i a kawh ko. A herh ruang a si. Zei ruang dah a herh? Saul uh, Saul kha eh, chimhrin a herh ṭhan. Fakpi in a chimhrin kha. Samuel thlarau a kawhmi nak a chimhrin i chimhrin lawng si lo. Zeiti thaizing ah nangmah le na fapa ka sinah nan ra lai ti. A chim bantuk bakin Saul le a fapa pahnih kha a thaizing ah ral kut in an thi. Kha Samuel thlarau umnak khan an kal ve ai. Van ruat hmanh u. Samuel nih a chim ning tein a tling. Cu ruang kha kha Samuel thlarau taktak a si ko. Zei ruangah na thithlon thiam nu nih a kawh khawh? Pathian nih a herh a ti caah a hmanmi a si. Pathian nih a herh a ti ahcun Satan zong a hman. Hman khawh lomi Pathian nih a nei lo. Ti kha Bible cawnpiak ning thil um ning si ti fel tein kan theih a herhmi si. A ṭha tuk ka pa kai lawm tuk ka lunghmui tuk ka van ka van hihi cu a van theih a har ngaimi theih awk zong a simi theih zong a herhmi a si tikah khan tling khitkhet tuk in na vun kan leh tikah khan kan i lawm tuk hringhran. Cuti si ahcun question dang ah khan ka vun kal la le keimah caan kha ka vun hal thluahmah la le atu cu ka pa zong kha Kawlram lei cun pahra le ti kha si cang tikah kha a vun tlai pah cang le hmailei ah Bawipa nih damnak a kan pek a si ahcun ka pa hi voikhat in gospel ministry ah hin kan vun sawm ṭhan la hmaizarh lei vun peh deuh seh zarh thum zarh li pi ti kan duh ko na ti khan amah kha khualtlawn aa timh caah khan a caan kha a vun si kho deuh lo le tuzan cu vun tlai pah cang le question kha keimah nih ka vun hal ka vun hal la le cu di in khan biakku nih khan caan a vun lak ṭhan la le cuticun tuzan cu kan donghter ko la le a si ah khan cun pahnih te vun hal ṭhan ka duh i pakhatnak ah cun zei dah si ti cun nunphung le zatlang ti bantuk culture miphun sinak hi zumtu nih kan hman peng awk a si maw ram chung i hi vawlei kal ning in sorry Rome chung i hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u a timi khi teh zei khi dah a sawh duhmi a va si hnga ka van hal ṭhan lai nunphung le zatlang ti bantuk culture miphun sinak hi zumtu nih kan hman peng awk a si ti maw asilole Bible ca chung i kan van zoh tikah Rom chung i vawlei kal ning in kal lengmang ti hlah u a timi khi tah zeidah a sawh duhmi a si hnga timi zawn te khi si lai ka pa. Cu ka rin ṭhan hnu ahcun Lai nunphung zong ka zul lo, Kawl nunphung zong ka zul lo, Mirang nunphung zong ka zul lo i ka zulhmi cu pakhat lawng si, Khrihfa phung lawnglawng ka zul. Cu ruang cu ka nupi man zong hi keimah tein ka phiat. Fangkhat ma ka man duh lo. Man nan hau cun ka ṭhi lai lo ka ti i an ti ko. Man lo bang ka ṭhi ko. Keimah nih ka phiatmi si. Ka fanu upa bik zong kha an rak kan hal i a man te an ti rak daw u. A man cu rak daw u. Cu vial. Hmanh lai phung ka zul lo. A tuan lai phung zong zul ka tim bal lo. Zeicah Khrihfa ka si? Pathian fa Khrihfa ka si. Cucaah Khrihfa phung lawnglawng ka zulh lai. Atu han Laimi zumtu lakah Lai nunphung ee a ti lengmang mi khi a hrin ṭhan lomi zumtu lawnglawng an si. Pa si ṭhan si zongah. Lai nunphung buaipi a hau lo. Kan zulh ding zong si lo. Kawl nunphung zong kan zulh ding si lo. Mirang nunphung zong kan zulh ding si lo. Zulh ding pakhat lawng kan nei. Khrihfa phung. Cu cu Bible nih a kan cawnpiak. Bible nih te kan kal lai. Cucu kei ka tinhmi a chim zong ka chim i practical bak zong in ka hmanmi si. Caah na halmi a ṭha ngaingai. A tuah Laitlang ah Lai nunphung e a ti lengmang mi khi a hrin ṭhanmi an um hrimhrim lai lo. An va um hmanh ah khin mu Bible cawnpiaknak te a thei lomi an si lai. Pathian nih ka zaangfah. Tuzan ah nan, nan ka hal i ka chim. Bible hi Mizo Bible kum hra ka rel hnu ah Lai Bible hong chuak ka rel. Kei cu chun zan hlan i Bible i ka lo hma si. Cun ho Bible ka leh ka leh lawng si lo study Bible ka tuah ṭhan. Cucaah cun chun zan in Bible lawng hi ka ruat. Bible hi ka lam si. Cucaah cun kei cu lei nunphung Lai nunphung zong pakhat hmanh zulh ka tim lo. Lai thil thuam zong ngei cupi in biapi ka ruat hrimhrim lo. Hi Lai khawt kai hruk zong ahohmanh an hmu lai lo. A biapi lo. Cucun ka hua cu si fawn lo. Mu. A nei cu pahnih atu an Lai khawt pahnih ka nei ka kai hruk bal lo. An zong ka neih ko. Kan hruk lem lo. Kan ti kan zei Lai phung kha zulh ka tim hrimhrim lo i ka zulhmi cu pakhat lawng si. Kei cu Khrihfa phung lawng lawng ka zulh lai. Bible lawng hi ka zulh lai. Cu kaa tinhmi si. Ṭha tuk ka pa khakha hal a herh ko rua ti khin ka ruah. Zeiticun kannih zong hlasa kan si ve tikah khin khatalei cun khi zei ka ti la hlasaknak Chimyu ta nih hiti bantuk hna Chin National Day hiti bantuk kan kal ah khin nan kal ding si lo cu kha bang ya ti khi a tam ngai le khatik ah khin ka van in halnak kha a si. Le a donghnak bik ah question hal kan i duhmi cu question ka van hal hlan te ah chim ka duhmi cu comment kha kan in rel piak dih hna. Hika i Johnny Bual kam kheng lot ti behal a duhmi zong kha a van sau ngai. Kha kha kan in rel piak dih hna le ka pa hi kan chim bantuk khen hmaizarh hi khualtlawn ai timmi a si ruangah khen voi dang a kan ṭhutpi ṭhan tikah khen personal me, personal question si lo in kan comment lawng te i question nan rak tial mi kha kan rak collect kan rak collect la le cun kan vun in hal piak hna lai timi kha a karlak te a vun tenh ta ka vun duh mi a si. E cuti si ahcun question donghnak ah ka vun kal la le cu khawh in khan biakku nih khem mipi sin in question pathum a rak suhmi te kha a vun hal la le tuzan kan program cu cuticun kan vun dihter ko la. Le a donghnak bik ah hal kan duhmi cu ka pa Sual hi Pathian nih a sermi si maw timi hi si. E vancung ah Baibal ca kan van zoh tikah vancung in hin sual hi Adam le Evi hlan i vancung in hin Lucifer in sual hi a vun i thawk tikah hin sualnak rengreng hi Pathian nih maw um seh a rak timi hrimhrim a rak si timi zawn te hi si. Le hihi cu nangmah nih ṭha na ti ning in rak ka let ko. Baibal ah Pathian nih sual a sernak ka hmu lo. Cucu si ko. Baibal ah ka hmu lo. Na hmuh lo ahcun um lo ti ka si ko le. Cuti si ah khan cun kei ka question cu mah vial kha si seh law biakku sinah caan ka vun pek. Elo siseh bete kai lawm ka pa a tlai tuk le na ba tuk la ti zong kha kan van in ruat nan a tlai de deuh la mak tuk mipi hi an hong pot chin thluahmah le question hi rel cawk lo bak hin an van in tuah le ana ten khan a caan a tlai cang ca khan pathum te lawng kha kan khar hlan ah kan van lak mi pathum te lawng kha kan van lak le mah te tun khan kan kan caan kan donghter la. A pakhatnak ah hin nawlngeihnak maw a biapi deuh dawtnak thla biapi deuh timi te kha an question pakhatnak te a si. Baibal cathar ah hin Jesuh nih a nun lio ah nawl pek thar pakhat a kan pek. Cucu keimah nih kan dawt hna bantukin nannih pakhat le pakhat i daw u, tiah. Cucu a nun lio ah chimmi si. Thihnak te na tho ṭhan i van a kai ni ah nawl a kan pek ṭhanmi cu vawlei vialte kal u law sermi vialte sinah thawngṭha bia chim u. Kal u law chim u, a ti. Cucu a pahnihnak si. Cucaah Biakam Hlun i Moses nawlbia 613 le lungtla pahnih ah ṭialmi nawlbia pahra tiah kan rak ti. Nawlbia ti ding si lo, nawlpek pahra ti ding si. Mirang holh kha ṭha tein zoh u. Nawlbia cu law a ti lai i nawlpek cu command, commandments, ten commandments, ten law a si lo. Laimi nih nawlbia pahra kan timi kan palh. Nawlbia ti ding si lo. Nawlpek pahra ti ding si. Cucaah Moses nawlbia zaruk le 13 le nawlpek pahra lungtlap pahnih ṭialmi kha a dihlak in vailam ah a dong. Vailamtahnak in nawlpek thar pahnih a chuak. Cucu keimah nih kan dawt hna bangin nannih pakhat le pakhat i daw u. Cucu zumtu nun ah nambar pakhatnak a si. Paul nih dawtnak a um lo si ahcun kan chimmi le kan tuahmi vialte zong hi pakpalawng. Cucaah nambar pakhatnak ah khakha Bible nih a chiah. Pahnihnak ah Jesuh nawlpek pahnihnak cu thawngṭha bia karhter rian hi Mai kan zulh ding kan ngaih bak dingmi cu si. Cucaah tu lio ah kan ram ah miphun lakah nawl ngaih nawl ngaih an ti lengmang. Zei thla kan ngaih dingmi nawl? Kan ngaih dingmi nawl hmanh thei lo i nawl ngaih nawl ngaih ti lengmang cu. Biakam thar ah nawlpek thar pahnih lawng um. Nawlpek hlun vialte vailam ah dong. Vailam in nawlpek thar pahnih suak. Cucaah hi cauk ka ṭialmi um hi Jesuh nawlpek thar pahnih timi cauk ka ṭial. Laimi nih kan hngalh lo ca hngalh a herh bak ka ti ka ṭialmi si. Cu ruangah cun na halmi cu zumtu nun ah nambar pakhatnak cu dawtnak si. Zei ruangah Jesuh nih a nun lio ah nawlpek thar a kan pekmi si. A pahnihnak ah zeidah a si? Jesuh nih thawngṭha bia karhternak rian kal u law chim u a timi hi kan zulh dingmi nawl, kan zulh hrimhrim dingmi cu si ti kha kan thei. Cu pahnih cu Biakam Thar ah a biapi bik in a chiahmi si ti hi Bible ka hmuh ning si. Ah, ṭha Te bak. khan ka vun i tenh ta la ca biaku zaangfah tein pakhat te lawng sala kha tuahsernak le zumhnak tuahsernak kong ah khan kha khan mu ka pa Efesa Efesa a ngan pahnih a hme pariat in pakua nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo Pathian laksawng a si ti kha kan hmuh I Jeim ah khan a ti ṭhanmi cu Jeim pahnih 17 26 kha ka vun rel hmanh lai. Jeim pahnih 17 Cu bantuk te cu cu bantuk te cun zumhnak zong cu a si ve tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko ti kha a vun ti ṭhan. Kan zumhnak kha tuahsernak ai tel lo. Asinain hlei hi Jeim chungah cun cu bantuk te zumhnak zong cu a si ve, cu bantuk te cun zumhnak zong cu a si ve. Tuahnak zeihmanh a chuahter lo ahcun a thimi thil a si ko a ti ṭhan. Kan zumhmi kha pakpalawng khi a va simi khi a lo hnga. Sihmanhsehlaw a cheu nih nan i thawh hnga i pakhat nih zumhnak a ngeih, a dang pakhat nih tuahnak a ngeih nan ti hnga. Cu tikah kan lehnak hna cu zeitindah tuahnak um loin mi nih zumhnak a ngeih khawh ning a si ka hmuhsak tuah. Kei nih cun ka zumhnak cu ka tuahnak in kan hmuhsak hna lai ti hi a si hnga. Pathian cu pakhat lawng a si, a si ti nan zumh a ṭha ko. Khuachia zong nih cun cucu a zumh ve ko. An zumh ve ko i an ṭih caah a ther in an ther timi kha hleikua tiang kha ka vun rel chih. Kha tikah khan zumhnak le tuahsernak a kal ning te kha Baibal i nang nih na vun leh la tikah na, na, na zumh tawk na, na zumhmi le na pom dan. Efesa dal khat caang lei thumnak ah Cuticun nannih zong nan si ve. Khamhnak aan phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih i a zum zong nan zumh hnuah kammi Thiang Thlarau in hmelchunh nan si. Theih, zumh, hmelchunh. Cucu dal nih atu in a rak halmi zongah khan zumhnak thawngin zaangfahnak in khamh nan si. Cun nanmah tuahmi si lo. Sisehlaw mi an ruam a kai hnga. Caang kua ah. Caang hranak kha rel pek ding a si. Caang hranak ah nan rel lo caah a si. Zeidah a si? Caang hranak ah. Van rel hnik zeidah ti? Efesa dal hnih caang hra. Efesa der dal hnih cang hra kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si. Ah, thil ṭha tuah dingah a kan ser ṭhanmi kan si. Cucaah thil ṭha kan tuah ruangah khammi kan si lo. Thil ṭha tuah dingah khammi kan si. Khakha Bible chimpiak ne si. Cucaah zumhnak le tuahsernak timi cu thawngṭha kan hna nih a theih, kan thinlung nih a zumh, Thiang Thlarau nih hmel a kan chunh, Thiang Thlarau nih a thar in a kan ser. Cu hnu ah zei thil ṭha tuahnak kha ra i cu thil ṭha kan tuahmi cu khamhnak hmuhnak ding caah si ti loin khamhnak ka hmuh caah thil ṭha tuah kha ka rian a si. Chizawh nih zu a sehmi khi chizawh si duh ah a sehmi a si lo. Chizawh a si caah zu a seh. Cu bantuk thil ṭha kan tuahmi hi khamhnak hmuhnak ca a si lo. Khamhnak ka hmuh caah thil ṭha ka tuah ding a si. Chizawh a si caah zu seh a rian a si. Khamhmi Pathian fa ka si caah thil ṭha ka tuah. Atu nai ka chim kha Jesuh nawlpek pahnih kan kan zulh a hau. Khammi kan si hnu ah pakhat le pakhat i do ti le thawngṭha bia i chim u karter u khakha leicung kan nun chungah kan tuah hrimhrim awk a si i cu kan tuah ruangah khamhmi kan si lo khamhmi kan si ruang tu khakha kan tuah ding si ti kha Bible cawnpiak ning si. Siseh. Ka lawm tuk biakku ka lawm. Pu Hrang Er nih a van halmi kha a van i cuh tuk le vei a van i cuh tuk tina khan a lungre kha thei tuk hal piak lai lo khama ca khan ka van tenh ve ta la le cheuhra cheukhat kha nawlbia a si e si lo e an ti tawn mi kha nawlbia cu va si sual seh law zeidah a poinak a um hnga timi te kha a van i cuh ta mi si. Cheuhra cheukhat pek hi nawlbia a chuah hlan kum 500 ah zumhnak i kan pa Abraham nih a rak pek cang. Ṭha tein thei u mu. Nawlbia a chuah hlan kum 500 ah nawlbia cu Sinai tlang a chuak cu Moses sinah Pathian nih pek. Kha Sinai tlang i Pathian nih Moses sinah a chim hlan kum 500 ah khan zumhnak i kan pa Abraham nih cheuhra cheukhat a rak pek cang. Nawlbia a chuak hlan ah, a um hlan ah, nawlbia um hlan hrimhrim ah a rak pek cang. Cu, cu hnu ah Abraham tupa Jacob nih a u ralṭih a zam ah khan Pathian sinah ṭha tein ka rak kir ṭhan i thluachuahnak ka pek si ahcun ka hmuhmi vialte cheuhra cheukhat kan pek lai tiah a pu Abraham keneh kha a zulh. Kha nawlbia a chuah hlan kum 400 ah a si. Cucaah cun hmailei zong a philh lo ding. Cheuhra cheukhat pek hi nawlbia si lo. Nawlbia a chuah hlan ah zumhnak kan pa Abraham nih a rak tuahmi a keneh kan zul. Jesuh nih Matthai 23 23 ah cheuhra cheukhat pek hi daithlang hlah u a ti ṭhan. Cucaah cun cheuhra cheukhat pek hi nawlbia si lo ti kha fel tein Bible cawnpiakmi kan theih a herh Laimi nih. Siseh, question a donghnak cem ah an van halmi te le keimah nih ka van bet ve la le an halmi chungah khan Laimi ah a piangtharmi Pathian khamhnak ka co a ti cangmi nih khin caan tampi ah minung an si ve ca an lungretheihnak khi a tampi le ruah lopi khin anmah le anmah khi i thahnak an nunnak khi an i la tawn le mah kha khate vei Thiang Thlarau a co cangmi hna nih anmah tin an nunnak an i lak ṭhan tikah khamhnak hi an co hnga maw timi te kha an van halmi si le question donghnak si kai lawm. Amah le amah aa thatmi hi Bible chim ning tiah an chungah zungzal nunnak a um lo a ti. Cucaah cun zei ruangah dah an i thah? Atu nai na van chim ah khan a hrin ṭhan hnu na ti khawh men. Hrin ṭhan timi hi mu Pathian thlarau le minung thlarau ai ton hi dawh hrin ṭhan si cu. Zeitik hmanh a philh lo. Pathian thlarau le minung thlarau ai ton bak hi hrin ṭhan cu si. Cu hrin ṭhanmi cu amah lawng um ti lo, Pathian thlarau nih umpi cang. Cucaah cun a hrin ṭhanmi zumtu cu mah le mah i thahnak tiang lungput a nei kho lo. Zeicah? Thiang Thlarau nih khan a, a siang hrimhrim lo. Amah thlarau lawng a si ti lo, Thiang Thlarau nih khan a siang ti lo. Cu dirhmun tiang tiang a dir dingin Thiang Thlarau nih khan zeitik hmanh ah a senh lai lo. Cucaah na biahalmi cu amah le amah ai thatmi cu an rak hrin ṭhan taktak lo tinak si. Hello, kai lawm. Si, mah vial kha si cang ko biahalnak cu kan i lawm tuk. Bette na kut ah caan ka van in pek ṭhan. Hello, ka lawm tuk. Eh, atu zong kan caan ca vun kal tuk ngol bak hi kan siang ti lo nain zei ti awk dah ṭha ngol a hau cangmi si tikah khin hmailei ah ka pa hi kan vun sawm ṭhan te la le question nan rak tuahmi vialte kha nan rak ṭialmi vialte kha kan in rel piak dih ko hna. Khakha collection kan rak tuah la le cu hnu ah khan khi a rak kan ṭhutpi ṭhan tikah khan cun kanmah nih hal si ti loin nanmah nan rak halmi kha rel piak in halnak le lehnak kha a si cang lai. Cu ruangah khan a rak ṭialmi le tuzan i mipi a kan zohmi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe hna seh law thinlung taksa thlarau damnak in pe ko hna seh. Ka pa biahal lai hi ka pa biahal ding program kan rak ngaih ah hin ka pa biahal lai hi kei zong ka rak i ready tuk ve na tein ka tlinh lomi a tam tuk ve. Tuzan a ṭhumi kan dihlak zong hi kan sa ṭheo la ti zumhnak ka nei. Ka pa bia ka hal lai ah hin study hi nazi pahnih in pathum karlak ka tuah ve. Bible hi rel lawng rel lo in study bak hi a rak hau ti hi keimah pumpak zong in ka fianmi a si tikah khin zeitindah a kal ning si literary in le contextually in le theologically in zeitindah kan ṭhen thiam ding a si ti zong hi rel lawng rel si loin rak study ve hrimhrim hi a rak hau timi kha keimah pumpak in ka hmuh ve mi si tikah khan ka pa biahal lai hi cu ṭihṭanh ngai in study zong nazi pahnih pathum chung rak.